Mijungalong World Art Day Catalan Pon. KSA KAWJF lapen U KAWA atum KSA asai kemanong terang kiamai kang ni. Kadam don marli pini Carbedel News Prime Time along penedik thare mono sengti non bir tang ton pen arjuponik tha jang mini phai ingkoi rahini theman arni lumbajong MSc constituency kaparlo mejung longking tiarong along Carbilo charli asong gesture of love and warm lapen tere policy center atum chepater piponsi World Art Day mesen pen katalon pon Labang somai ada porpai krisira chitima porpen pangchim kono sunmili rong pharpi chepa hempi pon amai long maike phalam thelapen aluhi pachini asayang deng moniram teron pen apor en ponlo mailong tere police center a director Dr. Vinita Apte Longmirjeng college principal Bibison Rongpi chiparjana bang phujir song taro pen danglok Carbilo Charlie asong along kithikiding atum chitong nun pen mailong Dr. Vinita pen josemet so arlo atum ajakong aputhak jaipon Sominder Keplang Lapen World Art Day Katanona Puthak Bibison Rongpi pen Jaipon Lapen Karbia Ki Cherai Komnang Chi Puthak Jirsong Taro Klardak pen Rada Phan Than Pachini Pon Mijong Arong Asar pen Rada Tum Mayanong Alang Nitum Kisung Ke Boyalam Chithan Chimun Pon pen Mai Chipati Pipon Atum Aphan Joropon Lapen Mai Dipdet pen Aphi Sominder Cherai Komnang Chi Pumathasi Gesture of Love and Warmth Klembang Phubang Phiatum Chipatir Pisi Thengpi Arong Epon Rajiv Rongpi Report Karbi Daily News Nijangkar benglong amri umsoy arlo amsai arong kedo tiwa akai atumta ningkan phopen ephoi methang ajutang aron pen Lokhmi yang lipu talon dunsi riso ejang sarpi sarpu aklemang phar amena apendeng sung pot pen aler aron chipi ponsi manpeng horbong horthepen Lokhmi yang li katalon pon Labang somai amsai yangli committee pen patipi ponsi ni phai inquiry sira inquiry ke thoman padoponno Kijutsi arani aluhi sarpuaman pen kachupapon lagi Nitra Ranjan Dolie di Mahasa Autonomous Council lapen aluhi aman pen kachupapon lagi Tulisi Bordoloi Tiwa Autonomous Council Morigao Imlang Maslai Lumphui Social Worker Local MSc Diuping Maslai Provincing Maslai Krishna Mother Anparta Prexam pen Kachitongdun Dotulang Jingthong pen Dorsing Terang Karbi Daily News অহাকালিলৈকে লখিমী ইয়াংলি উৎসৱটি উদযাপন কৰি আছোঁ প্ৰায় 5 বছৰ মূৰে মূৰে উদযাপিত অংশগ্ৰহণ কৰিছে আৰু বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা মানুহবিলাক সমাগম হৈছে আমি নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ हमारे जे खाना हो नुआ हो पिटी हो पड़ी हो अब बिनेदी फोर मनोबो किसे मनोबो हमरे Pinian alo porphai ke thomalom KSA anparta KAWJF lapen UKAWA asongtum KSA asai hemanok inut Karbi anim sopi raha along honthe memi mepen apran kedam aputa herang kiamai padopon Labang so amai long KSA amai po Simeon Rongphar KAWJF pen Violet Bepi UKAWF pen Purnima Intipi lapen songklem lapet atum chetong dot mai ke panang kok laki West Karbi anglong phok song asor inut arta kijum hek anim sopi raha along loke pachar lidun amen pen kibidun kok aphan honthe meme mepen apran kendet apathak si padopon Labang so apothak angsongan pale pen lo aron pen ahok pen akang sai padopon nang jipusi maiku Simeon pen ninjipon anpata Kisung ke pholok ahem asor mate anim sopi apai apo atumakan lak ingkoi kerap pipajir ponnang jipupen Assam Chief Minister apan panong pen Karbianglong DC aphan Pinpur alostane pajir dam jipusi maiku Simeon pen ningjipon rape lapen murder dali kalak ta ai positive kuma thala lasi labang so lam pen pinilutum dawatum achilo hoy pen kari chekam tum lahan lo Rabjin pen labang so au supi apa jitu akrat karmuda ada hem pu pada roha haigor logao district lo ada hem pu bage Bukas Port Thakur lapen hem aso rani Thakur lapen asupo labang rathamatop kalake according to law in the section kada lo according to law ate impel ala tulhan hasti pinanji lapen hiniretum kadimana malayano la competent authority Karbi Anglong Autonomous Council lapen
Assam government kami lang tu adai CNC labang so kitigat a family tu pam lahin koi compensation pinanjik situ akiman patulo na pala so di mana mangke non malong so pala kito tang itu chief minister apan di palongbi so di podi commissioner itu Tarbelong is naso koi mes itu bidik chief minister Assam pan itu labang so memorandum itu pajiran po. Normally, Carbidalinus prime time pini Banglapan se reporting check lo domethak me kardon.